This country now, Nigeria, everything now na two two. Everything. 1,000 naira note, two. 500, two. 200, two. And you expect me to get one babe? Shut up. Shut up, you too. National anthem, two. I carry game now. I carry them of under one. They play 2-2. DJ, wait. Last week, now I know say things hard o. I carry one girl comot. I tell the girl order. She order for parfait. Ask them how much. They say 5,000. I me tell am say, wait, do you know Papa Fit? Talk this one everywhere and every time. If you carry woman comot for the first time, wetin the woman go order? She go order wetin she go use respect you. Very first time you carry woman comot, watch wetin she dey order. Smirnoff Ice, Pharaoh's, bottled water, malt. If she wan tell you say she go feed you the night, she go order yogurt. If possible, two. Carry one, go house. That is wife material. But you carry woman comot first time, you dey drink small stout, she dey drink big stout. No, no say na you carry. When you no be widow, wetin dey, the thing wey dey vex, you know say wife material, dem dey drink their drink with either straw or cup. Own material, as dem bring the drink, waiter go say, "Should I open it?" You go say, "No, I have teeth." Run, that one na devourer. Dey happen o, I no fit lie for you o. Things dey happen. The way girls now take dey get belle for another man, carry pikin give another man make e train. I don make up my mind now. If I marry, once my wife born, if I never do DNA test, the pikin go first dey call me by my real name. E go first dey call me Oga Ike until I do DNA test. I don make up my mind now. My next relationship will be sealed in a shrine. The girl go break up with me, she run mad. I break up with her, she still run mad. I'm wicked. Baba, with wetin dem don do me for relationship, my girlfriend don introduce my own blood brother to me as her cousin. I dey tell you, you know say girls dey very powerful. Girl, no, yes, when it comes to cheating, girls, they dey very smarter than guys, but guys no know. Girls go introduce two guys. As me and Apostle dey now, girl go introduce me and Apostle. She get two boyfriend o, me and Apostle. She go introduce Apostle and me together. She go say, "My love, meet my sweetheart." Come see where me and Apostle mumu, we come dey shake ourselves. "Senior man, how far na?" She say, now see, as e dey like this now, if you see a girl that love you for who you are, you no know wetin God do for you o. I dey tell you now, to see girl wey love you for who you are, you need connection o. Baba, I do birthday January. My girlfriend posted, "Real men are born in May." My birthday na January. So according to her, I'm not a real man. Baba, no let anybody deceive you. Get money. Get money. Money answereth all things. No be say dem say, get money, guy. You know, see, for those of una wey no know, I go Davido wedding. Make una clap for me, no easy now. Una no see me. Na me wear white, na wey bouncer dey push. But I attended the wedding. Bro, get money for this life. You know say na man wey no get money, na him dey complain say he's cheating. If you have money, you are free to cheat. I tell people that say, girls no even dey against cheating. They just dey against when poor man dey do am. I dey lie? How many people Davido dey with before Chioma? Una hear noise? Small fornicate wey I just go cheat for my girlfriend. Just small, small. You no let me hear word. Get money, Baba, dem spray dollar. The money wey dem spray for that wedding. Hey! One person do wedding, the full internet shut down. I post video how many days ago till now, one view. DJ, make I even dey confess. To the core, go, I come dey use Davido as thumbnail to push my video. For Facebook, I dey use Davido picture, dey push my video online. Omo, life no easy o, I dey tell you. You know say na only for outside country you fit chase your dream. If you're in America, you can be a basketballer, you chase the dream from small. Then you get there. For example, now you see Ronaldo, Messi, they don dey play ball from small before they come enter professional level. While for Nigeria, you no fit chase dream, they will chase you for dream rather. Before stand-up comedy, bro, I been dey sing. Yes now. Only me, I don go school, I don play basketball, switch to football, switch to content. Now stand-up comedian, my next level now, I wan begin thief. Nothing again. I wan begin steal phone for Ladipo. Ask about me. What Lots of Love on Galaxy Television, Mondays to Fridays, 8 p.m. to 9 p.m., and on Sundays, 12 noon to 1 p.m. You can also subscribe to Galaxy TV Comedy YouTube channel for more cracking jokes that will make you forget your name. Lots of Love. Let's make your day.